Wagi d tamazirt-nneɣ. Axxam-nneɣ izdeɣ uksawen-nni, ha, di sin, ha, tagi tga. Issi atan nettɛeddi aksawen. Ad nṣubb lḥara-yin taqdimt, ad nṣubb ar tmazirt-agi, awan d akka yebna mmi-s-agi n gma. Ama d aksawen, tagi ma d-yeffeɣ ama d aksawen. Voilà. Umbeɛd tettɣimam dagi tikwal deg uzɣar, neɣ acu tettɣimam? Ata d uxxam ttafeḍ deg uzɣar-agi. Yella uzemmur uksawen. Yella. Yella yeččur uzemmur uksawen. Ḥku-yaɣ-d akk ɣef useggas amek ileḥḥu. Amek i d-ileḥḥu? Amek i d-beddel? Wiyaḍ kerrzen uqbel leḥlal, tfehmeḍ akka? Uqbel leḥlal, wiyaḍ ad qqimen ur kerrzen ara ama d leḥlal. Qqaren ayen ad tkerzeḍ uqbel leḥlal. Am wakken ad iniɣ ur ɛad i d-yewwiḍ lweqt-is. Tfehmeḍ akka? Keččini txedmeḍ-tt uqbel leḥlal. Ayen ad tkerzeḍ di leḥlal, ma ak-inin d leḥlal, n nneɛma ad tweǧbeḍ. Nnan-ak ayen ara tkerzeḍ akk di tfellaḥt-ik, d ayen ara yečč akk deg-s d taweṭṭuft, d afrux, d ahiciw, akk, akk ayen yellan, llan d lḥasanat ɣef tfellaḥt. Daymi d-yeǧǧa Rebbi leḥlal. Nnan ama tweǧbeḍ i leḥlal, tkerzeḍ lweqt n tfellaḥt, nnan ayen ara yečč akk deg-s, ifut d nnfeɛ ufellaḥ. Leḥlal n lleft xeddmen leḥlal n lleft axaṭer timizar n lleft zik xeddment d timecṭaḥ akk arif n uxxam. Donc xedmen-as leḥlal, ce qui correspond ass-agi, par exemple, ar 29 septembre. Ila date nniḍen, c'est-à-dire s tutlayin nniḍen. Tura, bac ad tt-id-terreḍ, llan wid i d-yettarran msakit si lqella neɣ acu, bac ad tt-id-terreḍ, ilaq ad tt-id-terreḍ uqbel leḥlal. Ma iɛedda leḥlal, ṣafi, ṣafi, bab-is ad ikemmel ad tt-yexdem. Leḥlal n nneɛma daɣen, aɛerqub n nneɛma i d uzemmur, axaṭer wigi ddan i d uzemmur, ma terhneḍ lemtel azemmur. Ma yella terriḍ-tt-id uqbel leḥlal, tefkiḍ-as ayen swayes i k-yerhen. Ma terriḍ-as ayla-s, ad tuɣaleḍ ar wayla-k. Ma iɛedda leḥlal, aseggas-nni ad t-ikemmel. Ad t-ikemmel, ad t-ikrez, neɣ ad ikemmel ad yelqeḍ azemmur. Donc, wagi d l'origine n leḥlal. Wagi d l'origine n leḥlal, mačči d aḥram i yeḥram neɣ acu, leḥlal, c'est la repère, am akken ma ad d-tiniḍ, ad k-yefk une date, c'est-à-dire, ad truḥeḍ tura notaire, ad k-yefk une date, lemtel, tfehmeḍ-iyi? K-yefk une date, nuni, tagi xedmen d la repère, c'est-à-dire, mi d-yewweḍ leḥlal n nneɛma, ma ur s-terriḍ ara ayla-s, mi s-trehneḍ, donc, aseggas-a ad t-ikemmel. Akken i kan, akken i kan. Akken i kan, arma terriḍ-as ayla-s. Donc d wagi d l'origine n leḥlal. Effectivement. Mačči d aḥram i yeḥram neɣ d acu, d ayen xedment, c'est une date, c'est un repère, d leḥlal, ma trehneḍ, ad truḥeḍ uqbel leḥlal, ad tawiḍ ayla-s i bab, i win i k-yerhen, akken ad s-tefkeḍ ayla-s, ad tuɣaleḍ ar wayla-k. Mais mi dépassé la date-nni, toujours, toujours win irehnen. Toujours win irehnen. Toujours win irehnen. Ad iɛeddi leḥlal n lleft. Yesɛa ccher, leḥlal n lleft. Ma yewweḍ leḥlal n lleft ccher, d leḥlal n nneɛma ad tkerzeḍ. Tkerzeḍ agawan, ad tkerzeḍ nneɛma akk. Uzemmur. Ma d leḥlal n lleft, leḥlal n lleft ad d-izwir. Ad d-izwir ma d wakken ad tweǧǧbeḍ igawan, d wakken ad iweǧǧiben. Akkagi yerni, mi d leḥlal n nneɛma, ruḥ ad tebduḍ azemmur ṣṣeḥḥa d lehna. Mi d leḥlal n nneɛma, ruḥ ad tebduḍ azemmur. Iman ma tsellkeḍ azemmur-ik ṣṣeḥḥa d lehna, ruḥ ad tebduḍ. Yettiẓid, yettirẓig ara, yettaweḍ. Ima anta ad tzerɛeḍ igawan, ad tzerɛeḍ nneɛma, ass-nni mi ara yezreɛ ufellaḥ iweǧǧeb, tameṭṭut-nni ad tesseww lxeftat, ad tesseww aḥeddur, ad tesseww seksu, ad tesferq akk lǧiran-is d iweǧǧiben, iweǧǧib bab n uxxam-is. Mi tsellkeḍ akk tafellaḥt, tmegreḍ-tt, tjemɛeḍ-tt-id ar unnar, ass-nni ma tessufɣeḍ tagugga, ad tesrewteḍ, ad s-terreḍ akk ciṭuḥ n zzit, Akka i as-terr ciṭuḥ irkelli, ciṭuḥ akk n zzit irkelli, qqaren yettqerriɛ iṭij. Yettqerriɛ iṭij, ad t-izgaren, mi ara sserwaten akken ccṭer deg uzɣal unebdu. Ṭabɛan tiweǧǧiben ad tkerzeḍ. Mi d lweqt akken ara inin d lɛzali. Voilà. Tfehmeḍ akka? Akken ara inin d lɛzali. Ad ttixren ifellaḥen i nneɛma, ad ttixren i yirden-nni kerzen, ad ttixren i temẓin-nni, iruḥ useggas. Tfehmeḍ akka? Tarwiḥ i iruḥ useggas, ur tkerzeḍ ara nneɛma, ur tkerzeḍ ara timẓin. Ad imɣi wayen tzerɛeḍ, ad teṣḥa d lehna. Lɛzali. I lɛzali akk ssawen. Ad txedmeḍ ajilban. Ad txedmeḍ lḥemmeẓ. Ad kerzen, qqaren-as ṛebɛi. Yili lbecna. Ad tettwalimt akk atta. Ṛebɛi. Ṛebɛi. Ṛebɛi, yes, ṛebɛi. Ṛebɛi. Igenni yak d lbecna. Igenni-nni d aberkan, lbecna-nni d tamellalt. D tamellalt. Ma d lweqt ama tefsi, ad ruḥen imaren tassusiyin n nneɛma kerzen. Afellaḥ-nni ad itbeɛ ajilban-nni, ikerz-it. Ad t-issusi, ad yuɣal, ad iqqar, ad t-id-iqleɛ, ad t-id-ijmeɛ, ad t-isserwet. Lḥemmeẓ ad t-srewten. Nneɛma ad taweḍ ṣṣeḥḥa d lehna, ad tussu, ad taweḍ, ad tefsu. Ad tefsu, ad tt-megren ifellaḥen. Ad tt-id-srewten, ad tt-ssufɣen tayuga, ad tt-kerzen ṣṣeḥḥa d lehna. Melmi tt-megrem deg uquranen? Ad tt-bdun qqaren-as iwraɣen. Tfehmeḍ akka? Qqaren-as iwraɣen. Ad bdun d izegzawen, d iwraɣen, d iquranen, d imellalen, d aɛeẓẓugen. Aɛeẓẓugen, ad truḥeḍ imaren ad tmegreḍ. Deg Iɛeẓẓugen ad tmegreḍ. Deg Iɛeẓẓugen ara tmegreḍ. Teqqur-tt akk dayen. Nnan ma tella tḥeccact daxel n lbir, yerna teqqar. Qqaren-as ad teqqar ula deg waman n tala. Ad teqqar ula deg waman n tala, ad teqqar. Yekcem akk unebdu dayen. Taḥeccact dayen teqqur akk. Teqqur akk. Ya tesserwet ma yella iman tesɛa d lehna. Ad tesserwet iman tesɛa d lehna. Mi teswa daɣen ad uɣalen ad weǧbent. Ma d ass-nni ma iweǧǧeb ufellaḥ zik, ad tuqam lɛadda, tameṭṭut deg uxxam tferreḥ, ad tesseww aḥeddur. Ad tesseww nqas uftiyen, irden, lḥemmeẓ, ibawen, ad taččar tasilt. Ad tferq akk lǧiran-is. Aḥeddur ad tferq akk lǧiran-is. Seksu-nni imensi, ad tferq akk lǧiran. Acḥal i d-trebbeḥ tfellaḥt. Mi ara s-twaliḍ, ad k-twalimt tura i d-trebbeḥ i tmura n Waɛraben akk, yella lxir ula d tura. Yella. Kul ṣṣifa i d-ittɛeddin i tmura akk n Waɛraben akk, tfellaḥt, tella akk zik. Waḥeqq Rebbi ad tettuqam tudert, Allah ibarek nneɛma. Ara k-tt. Allah ibarek. Irden n zik ulac-iten tura. Ulac-iten. Ameɛna yettextir-iten ufellaḥ mliḥ. Irden n lɛali, ad ten-izreɛ ufellaḥ, ad ten-id-isserwet, ad ten-ijmeɛ akken uḥessen. Lhan. Ad izreɛ deg-sen, ad yečč deg-sen. Ana fa Yennayer. Amek xeddmen Yennayer? Amek nxeddem Yennayer? Yennayer ma ibeddel useggas. Ṣṣeḥḥa d lehna. Ass imensi n Yennayer, azekka-nni. Azekka-nni ad zellun akk iyuzaḍ. Zellun rebɛa, xemsa i uxxam. Ggarent tilawin at yiẓer. Ttilin yiẓer. Zellun, mi ad zellun azal ara yečč akk lwacul-nni, ad rnun ad s-ddun zzyada i win ad d-ikecmen. Aql-i tesɛiḍ weltma-k di taddart ad d-tekcem, aql-i tesɛiḍ gma-k ad d-ikcem, ad s-tiniḍ ad d-teččeḍ imekli, ad yečč imensi. Ad s-tesserseḍ aksum n uyuzaḍ, kul lxir ad d-yas. Iɣ ma d ṣṣeḥ, xeddmen akkagi seksu i tyeṭṭufin, lmal, akk ttaken-asen akk lqut, akk lḥeqq-nsen, neɣ xaṭi? Acu-ten? Lḥeqq ibelɛac, lḥeqq lmal, amek xeddmen-tt? Imensi ibelɛac. Imensi ibelɛac. Wi tyeṭṭufin, akkagi. Imensi ibelɛac. Nniɣ-am, rǧu-k tura skiddib. Qqaren la imensi ibelɛac. Ad s-teṭṭfeḍ. Waḥeqq Rebbi ma ẓriɣ acu akken i d-nnan ad s-teṭṭfeḍ. Ad s-tiniḍ ass-agi atan imensawen-nwen ay ibelɛac. Nnan-as nekkni akka. Atan imensawen-nwen ay ibelɛac, nnan-ak ur ttilin ara ibelɛac deg uxxam. Akka i nnan xedmen-ten d lɛadda. Mačči d nekk am d-iniɣ akken i xedmen, neɣ? Nna Faḍma, bɣiɣ ad kem-id-steqsiɣ kan ɣef yiwet n lḥaǧa. Lxir, ncallah. Ma akka teqqareḍ ɣef Yennayer-agi txeddem lɛezla, lɛezla n Yennayer. Lɛezla. Lɛezla n Yennayer, neɣ lɛezali. Nxeddem lɛezali deg Yennayer. Di lɛezla-agi deg Ass-nni deg Yennayer. Di lɛezla-agi deg Yennayer. Lɛezali-agi deg Yennayer. Lɛezali, ass n lɛezali. D acu txeddmem di lexla? Qqaren ssewwayen taḥrirt, ttarran-as xilla n zzit. Ad tt-yečč akk lwacul, ad tt-yečč akken i sen-tehwa. Qqaren telha i ṣṣeḥḥa. Akka i qqaren telha i ṣṣeḥḥa. I di lexla acu xeddmen? Acu xeddmen di lexla? Di lexla? Di lexla? S lɛezali. Ilaq d ayagi i ixeddem. Tettrekkizem ilili? Xaṭi, xeddmen ilili, yak. Ttrekkizem ilili. Ad teṭṭfeḍ ilili. Ttrekkizem ilili. Ad truḥeḍ, ma tesɛiḍ tanqelt, ad s-tawḍeḍ. Ad s-terreḍ ilili. Ma tesɛiḍ aɛerqub, ad truḥeḍ ad s-terreḍ ilili. Ad tawiḍ ilili kan. Ad tawḍeḍ. Ad tessenduḍ kan akka yiwet di lberra. Ad ternuḍ ad d-tawiḍ ɣer uxxam. Ilili deg Yennayer. Akken uma tiniḍ yesɛa lɛad Yennayer, ad t-neskiddeb d ilili. Netta ad d-tawiḍ taseṭṭa ɣer uxxam, ad s-terreḍ akka deg uxxam. Ad s-terreḍ akka deg uxxam. Wellah ar teṭṭfeḍ akka taseṭṭa ilili akken d tamecṭuḥt, ad s-tebruḍ akka daxel ukufu n tazart. Aman yettarẓagen ara iḥbuben-nni. Axaṭer ur teddiz ara, ad s-tebruḍ daxel ukufu-nni. Qqaren telha i lbaraka. Lɛezali, zik-nni ad tketbeḍ i ugrud. A ccix, ad d-issufeɣ ifer n lɛezali, ifer ilili deg Yennayer, ad k-yini bxer-as i ugrud-nni. Ad k-yini bxer-as. Ma tessewweḍ imensi, ad s-teṭṭfeḍ ugrud-nni, iferrawen-nni, ilili, ciṭuḥ n qeḍran, ad s-tebruḍ akken uceqquf-nni igerrez, ad s-tbexxreḍ ugrud-nni. Ḥellun a yelli, mačči am tura. Waḍḥa ar teḥlu. Ar xir n ṭṭebbat tura, yernu ufan ṣṣeḥḥat-nsen. Tella nniya. Ama tura ur steɛṛifen ara s wannect-a. Ur steɛṛifen ara. Tura ma tenniḍ ad d-awiɣ mmi, ad k-yini ṭṭbib kan. Netta yella d ad k-yettaf ara ṭṭbib. Beṣṣeḥ. Aḥeqq Rebbi ar yettili d ad ma yettaf-it ṭṭbib. Ma tili wa d akal awi tmurt ad tafeḍ iḥli. Tafeḍ iḥli. Akka yella xeddmen di zik ulac ṭṭebbat ulac. Xelḍa deg mmuten iṭṭiḥ. Zik ḍaɛen yemdanen ad yerkeb bunadem ad yeḥlu neɣ ad yemmet. Ddwa uqerruy, ad teṭṭfeḍ tabaṭaṭat ma tesqecreḍ. Ad s-tgezmeḍ akka ɣef tlata, ad s-tgezmeḍ, ad teṭṭfeḍ ad s-terseḍ yiwet teclemt da, tayeḍ da, ad teṭṭfeḍ tabeḥnuqt neɣ tafunast tcuddeḍ taqerruyt-is, ad tekkes lḥamu-nni i teswit. Imi ad s-terreḍ ciṭuḥ n lmelḥ. I tbaṭaṭat-nni, ad s-terreḍ ciṭuḥ n lqelb. Ciṭuḥ n lqelb, ad s-tcuddeḍ, ad tafeḍ tekkes-as lḥamu-nni. Akka yella xeddmen zik. Acu bɣiɣ ad ẓreɣ? Bɣiɣ ad ẓreɣ tura Sidi Belqasem. Isem-is? Sidi Belqasem, ad yenfeɛ Rebbi s lbaraka. Sɛan deg asas dagi. Zik yezher umkan-in. Ad fell-as ad tɛeddi. Ih, nniɣ-am zik. Yezher umkan-in, yesɛa ṭṭelba, yesɛa lǧameɛ. Tura yesmeḍ cwiya, neɣ xaṭi? Tura ṭṭaxren akk. I melmi am ṭṭaxren? Ay d-iniɣ asmi tebda lgirra. Asmi tebda lgirra, tettwaliḍ kul aparti akken yejbed. Wa yebɣa abrid-agi n ccuhad, wa yebɣa abrid nniḍen. Ur qɛiden ara akk yiwen umkan. Ur qɛiden ara. Asmi imaren tiki, tuɣal imaren tiki tella tqeddem. Wala ǧǧan. Ǧǧan lwali-nni, ǧǧan lewziɛa-nni, beddlen ṛṛay. Beddlen ṛṛay. Ǧǧan lewziɛa-nni, ǧǧan lwali-nni. Tebɛen amḍiq-agi n Lezzayer, imenɣi-agi lgirra-agi uqbel Fransa. Syin imaren tiki, asmi imaren tefra lgirra. Asmi tefra lgirra imaren, uɣalen a Sidi Bubekr ur t-ǧǧin ara. Ttruḥu ɣur-s taddart, ad d-asen i Fransa. Akka d afellaḥ, a Fransa, yettɛici dihin. Tefra lgirra, ɣsen tamurt-is. Yettruḥu, yettẓur-d Sidi Bubekr. Ifellaḥen ad kerzen akk nnɛama, ad kerzen akk tazart, ad jemɛen akk tazart. Ad tt-awin i Sidi Bubker, ad ṭelben Sidi Bubker, ad sen-tt-awin akk. Ah, taggara-agi, a mmi, tura, ah, taggara-agi, a mmi, Sidi Bubker, ncallah, ur t-ǧǧin ara ɣer tura. Zik-nni, Tala Buẓru, ma tili ṭṭelba i Sidi Bubker, tettewwa akk. Asmi tefra lgirra, xeddmen dagi ṭṭelba. Xeddmen dagi ṭṭelba, ur ttasen ara Sidi Bubker. Ilaq ruḥen ar Tala Buẓru. A Sidi Bubker, s ttebyita, ttebyita n Sidi Belqasem, ilaq ad as-nuli Sidi Bubker. Neɣ xaṭi? Ad as, ṣafi, ṣṣḥab n Sidi Bubker uɣalen am akken ur ttasen ara. Yeɛni Sidi Bubker, d la famille akk n Sidi Belqasem, akk d lǧedra-nsen akk. Yiwen n lǧedra-nsen, Sidi Belqasem akked Sidi Bubker. A Nafa. Anɛam. Yeɛṭi-kem ṣṣeḥḥa. Ass-agi aql-aɣ nusa-d ar dagi nqeṣṣer akid-m. Ncallah. Wrida, yettarun ukk timeslayin irkelli n teqbaylit, tessemgarad akked tmeslayin nniḍen. Atan tenniḍ-as-d xilla Bujdid, am ibarek Rebbi. Ncallah, s teɣzi n leɛmer-nwen, yeɛṭi-kem ṣṣeḥḥa i qeblen, ad ken-iḥfeḍ Rebbi s Lezzayer, mmuten yergazen, ǧǧan-awen-d, cfut. Ǧǧan-awen-d lxir, akka d yemmuten. Mačči akka i tella ddunit. Ǧǧan-awen-d lxir. Ad awen-ikemmel Rebbi ṭṭbiɛa yelhan. Ad ken-yawi Rebbi d iberdan lɛali, ad tkemmlem kunwi. Ncallah. Ad tḥerzemt, ad tkemmlemt kunwi, ad teẓrem acu ɣef mmuten yergazen. Ncallah. Ad teẓrem acu tḥellam. Zik-nni ulac abrid a tewwurt, ulac ṭumubil a tewwurt, ulac trisiti deg yexxamen, ulac d tacumɛat. Acu n ddunit yellan, ulac. Am ibarek Rebbi a Nafa. Ncallah. Imdukal, timdukal i d-tebɛen armi ttreǧǧawen, ncallah, tikkelt nniḍen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Maǧid. Ncallah, ncallah. Ya Nafa, ma testeɛfuḍ ihi. Semḥ-aneɣ kemmini, semḥ-aneɣ kemmini, ya Nafa. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa.